Más de un año ya está abandonado el construcción de este un barangay hall na barrio de Lapakan. A según con el barrio capitán Claudy Cosme, tali na 5.2 milyon el fondo ya aloca al gobierno local para na proyecto. Pero por causa según ya falta ya el budget para na di este construcción, no hay más continúa con este el contractor del proyecto. De un año ya. Anda yo ya, anda man na engineer's office reclama, después kabar, anda man. Anda trabaja man un semana, kabar, ta deja también. Por que no hay pa con este caba construir, problema también ahora del barangay el rajadura na edificio. El rajadura según ya causa el 6.6 magnitude temblor y experiencia el ciudad del mes de abril. A según con el oficial encargado del FIVOX na ciudad, Engineer Alan Labayog, na efecto del temblor na mencionado edificio, posible según ya tiene problema na di este manera de construcción o na mga materiales ya usa. Na caso del barangay hall, tali según el posibilidad que el afecta este otra vez si ocurre un fuerte temblor na futuro. Na ako sa kita pwede mira kay naman kay portion yang yan crackdown, no. So it was attributed na del April 14 earthquake. So meaning to say, akal April 14 earthquake at magnitude 6.6, ya tiene kat impact con este estruktura. So kaya si tiene poco defecto. Now, si tiene failure na building or kung kita structural or non-structural. So meaning to say, el tiene sa mga parameters kita tang consider porque el building tak tiene si na mga failure. Uno is akal talaman kita construction practices. Then secondly, akal talaman kita mga klase de material. So these are the things na pwede kita mira. Now, when it comes to mga earthquake, then definitely si el building ya pwede ya experience o let's say tiene poco impact por causa ng temblor, then definitely in the future to come, si tiene kita mas poco grande pa temblor, then we can expect na este building tiene que siempre impact con él. Antes según de ocupa con el edificio, debe según chequea una con este el City Engineer's Office para asegurar que libraw na peligro maga okupante. Unless tiene get authority other, let's say, other agency, let's say for the city engineer's office, ya sa comprehensive assessment na uy, it's ano, it's no longer safe for the mga gente para kedali or usa con ese, then that's the time pwede kita habla na hindi na debe o para usa. But at this moment na yung mga si assessment, so it is el presumption diaton is pwede siempre se man occupy el mga vivientes de ese or usa con ese estructura. Según con el barrio capitán, ya lleva sila este asunto na atención del City Engineer's Office, esperando según sila ahora si cuando resumí con el construcción del edificio. Admitido el oficial que tormenta sila na jutay espacio na daan barangay hall, ta ocupa sila este mga tiempo. Mas mejor según era si cabaya el construcción del edificio para chenya sila grande espacio y nuevo barangay hall. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.